sira Kenarok, apa tinggi patih kelabang kali. Sira kena patih betul kali kali. Ayo sira keluar setapak, awas sira Kenarok. Patih kelabang kali. Ayo terdagang kelawan patih tiket arok arah di dulu kali. Awas, sira Kenarok, apa patih kelabang kali. Saya ronde pertama. Ayo, makan dah. Awas, aja miring, miring. Awas, sira percik lagi nih, sira. Oh, ronde pertama telah usai. Alhamdulillah, junior, kemudian teker. Sawer, sawer. Polres, oh, dari Kepolisian Lombok Timur. Matur, tapi asik dari aku. Siapa berani? Mana BRI? Oh, BRI sugul. BRI sugul, weh. Kepek, wah, pacor kali. Terus, dua paderan. Eh, sampuraq dua kepek dia. Engkah kadu dane pegawai 5.000. Boleh. Ade. Eh, terus, Pak Padewa. Eh, engkah kadu kepek 5.000 lima ratus dane. Eh, ini para datu-datu kepek. Ae, terus. Sawer, iya. Bun, bun, kata dia, bun, bun, bun. Bareh, bareh. Bareh, di luar, kapal lewat, dah. Awas, sira mangkin. Apa tepatih kelabang baru. Daya gas, sira Kenarok. Aja sira kundur mangkin kaburan di mati sira kadang-kadang lagi. Ai, anak ada ronde kedua. Awas, awas sira mangkin. Di mana bubuhan dengan diri saya jaga. Oh, awas sira mangkin. Lawan kena. Kembali. Eh, buah-buah mandiri, eh. Eh, laki Kenarok, buah-buah mandiri Kenarok. Aja sira kuat. Eh, kembali. Awas, sira bangkit. Eh, kembali. Awas, awas, awas. Iya. Korak, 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 korak. Oh, sama, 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 teko sakti madre dulu. Eh, sama kone. Eh, eh, Pak Kade, pati jagung. Wah, jual jagung saya, Dewi. Iya, betul, tapi hasil dari aku. Iya. Awas sira Kenarok. Yen satu kali sira dulu tahan mangkin tan keluar di pati. Kada beda lagi. Eh, Bang Dana balik lagi kepala sama sepangeran saya tuh. Bola bali, bola bola, para batu bersudah. Ya, YouTuber, YouTuber, Saudara Hanafi. Iya. Terima kasih, terima kasih. Iya. Uang ringgit, uang ringgit Malaysia, uang kepeng pas, ya. Kepeng pas bagi. Eh, awas patih labang baru. Masih kali pakai kakak senjata pada beda lagu. Saya ke sira Kenarok. Ah, yen sira satu kena dulu tahan makin awas sira angkat kali senjata dulu. Ronde yang ketiga. Oh, mengat sira. mangkin. Apa tu Madura Vicky pakai kangkat senjata? Ya. Ronde ketiga antara Patih Kelabuang Karo berhadapan dengan Ken Arok. Awas, Ken Arok, saya terserah. Daripada Tuhan dibayar mati. Maju, maju, muter, muter. Oh, sama satu kuku berhasil. Ya, pada awas akan senjata dia. Kembali. Kembali. Apa buah Madura? Toraq, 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 toraq. Sama-sama bapak Prokasa terus sakti mandraguna. Aja suruh minggir ke tapakan dan lagu. Ronde terakhir. Ronde yang terakhir antara Ken Arok berhadapan dengan Patih Kelabuang Karo. Patih Kelabuang Karo satu kuning sirep kokok Prokasa. Tuhan, Tuhan, luir kadi kisah gelap mata. Aja sira mundur, nekat sira mati. Ronde yang terakhir. Ronde yang terakhir antara Ken Arok berhadapan dengan Patih Kelabuang Karo. Yang mangkana Amaq Sapar bejuluk Patih Kelabuang Karo. Saya geser Ken Arok. Mangkana hiji manggil Patih Kelabuang Karo ngambek awas. Saya geser hiji terima pada kali lalu. Amet paling senjata nira Ken Arok. Amet senjata nira. Hiji manggil Patih Kelabuang Karo bangkit ke bawah sira. Popoh Madura. Laki. Popoh. Iya, berakhir sudah, saudara-saudara. Pak ya, jempol sepenonton saya untuk pelungguh. Luar biasa, terima kasih. Penonton yang terakhir sekarang adalah, apa namanya, Makus berhadapan dengan Raja Wali Angkuh. Untuk selanjutnya.